Ipi thingnoi ihiu ham kihet. Galkap di thingnoi ihiu ham. Ole idei dei bol dinga thingnoi ihiu ham ti. Tu hi thingnoi ho kisuchet u ngai chu. Nampi a dinga thingnoi nahiu ham ole. Nangho changval nadei dei bol dinga thingnoi nahiu ham. Ti ta sei dinga iti thingnoi lamkai khat kija. Adoi atup ipi ham jo kicheh ngai chu. Iti thingnoi lamkai kajinu po MLA katesa tau. Iti chu ipi thingnoi ihiu ham. Kon eija diu ham. Ya, India government hin kihoupi kham jong eitha lou chu. Ikihet pha lou chu. Mi ja thei a um lou pi chu. Mi daichat vai ding. Mi kichepna bou. Ija politics bol. Angai lou pi chu. Thingnoi lamkai khat kajinu MLA katun chu. Ipi doi mong mong kahi ham ti. Mipi jong hin heleu pha chu. Ahoi a mipi thu kila lou pi a, vote kila lou pi a. Select kibol tho ji a. Lhanggim ni lang hon ana jao va hile, hiche nang thusei a pat na mipi ho halkhat ahung kipat thau le hin tin.